Зын рӕстӕджы баххуыс кӕнын, адӕймаджы ныфс бауадзын, ссарын хъӕугӕ ныхӕстӕ. Ӕрӕджы сӕ профессионалон бон сбӕрӕг кодтой психологтӕ. Сӕ ахсджиаг куыст дӕсныйадӕн нӕу, фӕлӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Нинӕ Бичиновайы йӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ ӕппыныдзух фӕндыд адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фидӕны дӕсныйад дӕр уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрст ӕрцыд. Ныр 11 азы дӕргъы кусы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады психологӕй. Ӕрвылбон адӕмы фарстатимӕ ӕмбӕлын ӕнцон нӕу, фӕлӕ райгонд вӕййы, искӕмӕн куы баххуыс кӕны, уӕд. Когда ты столкнулся с какой-то тяжелой жизненной ситуацией. Адӕймагӕн йӕ зын уавӕры йӕ фарсмӕ куы ничи ӕрбалӕууы, уӕд ӕххуысмӕ фыццаг мах батагъд кӕнӕм. Уый ахсджиаг у рагацау баххуыс кӕнын адӕймагӕн ӕмӕ йын йӕ зындзинад фӕрогдӕр кӕнын. Нинӕ ӕвӕстиаты профилы специалист у. Цы нысан кӕны уый? Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр кӕм сӕвзӕры, уырдӕм ирвӕзынгӕнджытимӕ атагъд кӕны ӕмӕ зын уавӕры чи бахауд, уыдонимӕ кусы. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ психологтӕ феххуыс кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты службӕйы минӕвӕрттӕн дӕр. Сӕрмагондӕй сӕм ис психологон ӕгъдауӕй къордтӕм кӕм фӕкӕсынц, ахӕм кусгӕ уаттӕ. Ӕххӕст сты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. У нас режим тонус. Вот мы подключаем. И включаем режим. Он обычно работает минут 15. Вот на данный момент можно посмотреть. То есть вот здесь точечно видно, какая зона сейчас массируется. Психолог уӕвын дӕсныйад нӕу, ахӕссӕн ӕй ис ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиатмӕ. Фыдбылыз рӕстӕг адӕймаджы фарсмӕ ӕрбалӕууын, уыимӕ йын йӕ зын фӕрогдӕр кӕнын, хъӕугӕ ныхӕстӕ ссарын, уый ӕцӕг курдиаты ӕвдисӕн у. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.